¿Qué tal, profe? Buenas tardes. Hoy le vengo a presentar mi mini enciclopedia. Como primer paso nos iremos a diseño y vamos a elegir un borde de página. Y aquí, como puede ver, están todas las opciones. Yo por el momento voy a elegir este. Le damos a aceptar a todo el documento y ahí estaría nuestro borde, ¿verdad? Y ahorita sería nuestro título. Vamos a poner enciclopedia. Mi tema va a ser del motocross, así que pondremos motocross. Le tenemos que cambiar el tamaño de letra. Tenemos que cambiar el tipo de letra. Le vamos a poner 40. Vamos a poner 40 y vamos a cambiarle su tipo de letra. Vamos a poner, como puede ver, aquí hay muchas opciones. Vamos a ponerle esta. Este sería nuestro título. Muy importante ponerle las alineaciones, y como ver aquí están: alinear a la izquierda, centrar, alinear a la derecha y justificar. Vamos a darle centrar. Vamos a enter. Otra vez. Importante volver a acordarnos de cambiar el tamaño. Y ahorita vamos a poner nuestros datos. Vamos a poner nombre, fecha, nombre, fecha, comas. Por el momento solo eso, nombre y fecha. Ahorita comenzaremos a ponerle nombre Juan, y Diego de León Pineda. Ahorita pues hacemos la fecha, jueves 26 de febrero. Muy importante ponerle también la alineación central para que quede recto, ¿verdad? También usted nos había pedido que pusiéramos una imagen de referencia, ¿verdad? Y ahorita lo vamos a hacer. Vamos a ir a imágenes en este dispositivo. Aquí vamos a buscar las descargas, ¿verdad? Por ejemplo, aquí había descargado unas imágenes. Y aquí muy importante le podemos quedar a esto. Está hecho y ahí la podemos mover a nuestro gusto. La dejaremos por aquí. Como puede ver, aquí está nuestra portada. Y ahorita procederemos a dar un salto de página. Y usted se preguntará cómo se hace un salto de página. Le damos a insertar y le daremos salto de página. Aquí ya podemos empezar nuestro segundo texto, ¿verdad? Y para copiar un pequeño párrafo le vamos a pedir ayuda a una inteligencia artificial muy buena. Vamos a ver ayuda a ChatGPT que nos cree un breve párrafo del
motocross. Y aquí copiamos y regresamos a Word y lo pegamos. Vamos a seleccionar el párrafo. Vamos al inicio, vamos a justificar y vamos a subrayar esto en negrita. Vamos a copiar otro párrafo. Otro, porfa. Vamos a copiar. Ahorita vamos a hacer una pequeña lista. Y usted se preguntará, Juan Diego, ¿cómo vas a hacer una lista? Ahorita vamos a hacer con viñetas. Vamos a poner características principales. Vamos a seleccionar. Vamos a poner un poco más grande. Vamos a elegir una de estas tres. Por ejemplo, yo voy a elegir la número A. Se practica en tierra. Tiene obstáculos. Requiere equilibrio. Es competitivo. Y agregaremos y este sería el último. Como dato curioso, el motocross es uno de los deportes más exigentes. Bueno, ahorita haremos lo mismo. Vamos a ir a insertar y salto de página. Ahí ya terminamos nuestra página número 2. Nuestra página número 1, perdón. Ahora nos tenemos la número 3. Historia del motocross. Vamos a editarlo. El mismo procedimiento. Vamos a cambiar la letra por 36. Vamos a cambiar la letra por
¿Cuál? Esto es el motocross. Lo mismo, vamos a buscar otro párrafo pequeño. Historia del motocross, un poco resumida. Copiamos, lo pegamos. Vamos a subrayar esto. Para que se vea, hemos impulsó su expansión internacional, también es muy importante. Ahorita vamos a hacer otra lista, solo que esta vez vamos a usar viñetas. Vamos a usar viñetas. Inició en Inglaterra. Su expansión fue europea. Campeonatos mundiales. Ahí tenemos la historia del motocross. Igual lo mismo. Vamos a hacer un salto de página. Como puede ver, aquí agregamos motocross. Vamos a buscar otro párrafito. Sobre el motocross. Vamos a pegar. Vamos a cambiar un poco la letra. 14. Vamos a poner esto. Y vamos a hacer otra lista. Vamos a seguir esto. Seguir esto. Motores. Como motores están los 125 centímetros cúbicos, los 250 centímetros cúbicos y las 450. Y más que todo varía por la categoría, ¿verdad? Pero todas estas motos son muy buenas dependiendo si son 4 tiempos o 2 tiempos. La verdad, las dos son muy buenas. Ahorita vamos a hacer lo mismo. Vamos a insertar salto de página. Vamos a buscar otro párrafo.
Vamos a copiarlo y otra vez pegamos. Vamos a motocross, quiero valentía. Vamos a inicio, vamos a subrayarlo porque es una parte importante. Para que tenga más visibilidad le vamos a cambiar el tamaño de la letra para que sea un poco más grande y se logre apreciar mejor. Y también vamos a poner equipamiento necesario. Vamos a darle 22. A cambiar el tipo de letra, vamos a poner equipamiento necesario. El librería vamos a hacer otro tipo de viñetas. Vamos a poner esto. Voy a poner el casco. Botas, las botas son muy esenciales para evitar cualquier lesión. Guantes. Rodilleras. Pecheras. Como puede ver, aquí llevamos creo que la mitad. Vamos a ver. 1, 2, 3, 4, 5. Exactamente, ahorita vamos por la mitad. Estamos por la mitad, nos vamos otra vez. Salto de página. Vamos por el número 6. Ahorita nos toca sobre las reglas. Vamos a poner hiper mega grande esto para que tengamos mayor visibilidad. Ponemos reglas. Clicamos, ponemos la letra. Vamos a ponerle reglas. Listo. Le damos aquí. Vamos a escribir. Vamos a buscar otro párrafo. Reglas motocross párrafo. Vamos a volver a ir. Lo copiamos. Leemos motocross, se ha enseñado todo esto. Vamos a poner en negrita para que resalte un poco más. Pechera con el fin de reducir el riesgo de lesiones. Eso también hay que subrayarlo porque es muy importante. Vamos a hacer otra lista. Vamos a elegir esto, los números romanos. Nuestra lista de las reglas son: usar el equipo necesario, respetar las señales, no hacer
trampa, cumplir el límite de tiempo. Listo, aquí acabaríamos con este. Vamos a darle otra vez salto de página. Ahorita vamos con competencias. Buscamos otro párrafo, nuestro gran amigo ChatGPT. Párrafo extenso sobre las competencias. Ahorita vamos a copiarlo. Otra vez. Vamos a poner esto, competencias. Otra vez a lo mismo. No, pero más grande. No mucho. Vamos aquí por la letra. Competencias. Vamos a copiar el párrafo. Vamos a subrayar la función sistema de puntos. Vamos a subrayarlo. Vamos a hacer otra lista. Como pueden ver, con viñetas. Vamos a ponerla de esta. Son las nacionales. Los internacionales, las juveniles, los mundiales, muy buenos por cierto. Le damos otra vez a insertar, salto de página, nos vamos a ir a los beneficios. Beneficios. Otra vez los guardamos, inicio, cambiamos esto. Cambiamos el tipo de letra. Beneficios. Vamos a volver a copiar otro párrafo. Beneficios. Me olvidé. Me equivoqué. Errores de principiante.
Vamos a agregarlo, vamos a ponerlo a 11. Vamos otra vez a copiarlo. Vamos a hacer otra pequeña lista. Vamos a poner vamos a poner esto. Mejora la resistencia, mejor disciplina, mayor confianza. Un dato curioso es muy exigente físicamente. Vamos a ver cuánto llevamos con esto. Sería 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Llevamos 8 por el momento. Vamos a dar otra página. Seguridad. Traemos lo mismo. Seguridad. Vamos a probarlo. Vamos a copiar otro párrafo. La seguridad de otros. Vamos otra vez. Vamos otra vez a subrayar los obstáculos en la generación. Vamos a subrayarlo. Vamos a poner como dato curioso. Dato curioso. Vamos a ponerle 28. Siempre hay asistencia médica. Vamos a lo último. Intentar otra página. Quiero hacer algo diferente. Vamos a por este dispositivo. Vamos a agregar otra imagen. Vamos a moverla. Muy importante aquí.
ahí. ¿Qué dice? Vamos a intentarlo otra vez. Vamos a insertarla. Vamos a poner motocross en Guatemala. Motocross en Guatemala. Bueno, profe, hasta aquí ha llegado mi video. Espero que le haya gustado y haya sido de su agrado. Sé que no es el mejor y creo que es el peor, pero si ha llegado hasta acá, le doy gracias por su paciencia. Gracias, profe.